El bruxismo suele ocurrir mucho por la noche, sin que nos demos cuenta. Acumulamos mucha tensión en los músculos que son responsables del movimiento de la mandíbula. Es un hábito producido por una forma de morder o una oclusión incorrecta, produciéndose un rechinar de los dientes. En la mayoría de los casos sucede durante el sueño, aunque hay personas que lo padecen también estando despiertas. Se acumula mucha tensión en los músculos masetero y temporal. Está relacionado con el estrés físico y emocional. Generalmente, las personas que lo padecen tienen dificultad para expresar los sentimientos o los deseos que desnudan su mundo interior. Para tratarlo, colocamos el dedo medio de manera muy suave sobre el dedo índice y con este último ejercemos una presión sobre el punto que se encuentra ligeramente por debajo del lóbulo de la oreja. También podéis ponerlo como está en la imagen, los dos dedos juntos, pero si ponéis un dedo encima de otro, es más fácil hacer la presión. Recordar siempre repetirlo en el otro lado. El tiempo aproximadamente 2 minutos. A continuación, colocamos la yema de los dedos en la base del cuello y ahí ejercemos una presión y la mantenemos al mismo tiempo que respiramos de manera consciente. El tiempo, 1 minuto. Y finalizamos haciendo una presión justo por delante de la oreja. Al mismo tiempo hacemos un movimiento circular. Respiramos profundamente mientras lo estamos realizando y abrimos un poquito la boca para soltar el aire.